Hello, mare kiching song, KSA hwnwi baithang nogo siwi namani, abo belai no chaya, o baithangni kokno bui sai mankha hwnkhe kebengmung achai mano, aboni bagwino KSA hwnwi sak baithangno ta deridi, twrwk twrwk khe kisa kisa khe samung khlaimani bisingtwi baithangni khlaithaino khlai thangdi, hakhe jora kolokma khlaimani yagulo nini samung khlaimarok success wngwi mano. Swrwngthani bo abo haino jephuru porinani achugo, aphuru selema, kwbang uansukma tei pora manya hwnwi sak sakno majra berwi rimani, hwnwi siwi namani, aborok bebakno baithangni hamkrai wngthani kebengmung wngwi bachao. Haini bagwino jesa samung phano daktino success wngya. Success wngna hwnkhe sal kolokma romwi soiwi naisingwi samung khlai mankha hwnkhe se success wngnai. Aboni bagwino chwng sak sakno KSN hwnyawi bahai khe samung khlainai hwnwi abono twisa uansukthai, hai khe samung khlaimani bisingtwi KSN komorwi thangnai. Hambai, kwplai Tiprasa, kwplai Bharat.